Navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlor dawrtawv arjeq yaerbyov guq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof arlawq, aqyawf deuq aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr le. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr le. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer. Mqtav-euq mqdmr nuima-eu shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr le. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr le. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer. Mqtav-euq mqdmr nuima-eu shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer. Mqtav-euq mqdmr nuima-eu shaqzanq dawqtawv bibyov jeq, dawqtawv bibyov jeq. Saqdawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr saqdawq ghov ni. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq garkawv jaqsawr mir-a. Ngaq paer taq-aer cawq de, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq aqjeq garkawv-a laer. Aqbyaqhaq nar Lortav-euq aqda uiq nga. Lortav nar Aqbyaqhaq-euq aqdur nga. Aqbyaqhaq ardov, aqyuif ardov deuq-anr toeqmaeq-awr, Lortav nar aqnyir deuq-anr toeqmaeq. Aqbyaqhaq guiqlanq saflar paw ghaq khav-eu tsawrhaq-anr toeqmaeq-awr, Lortav guiqlanq saflar paw ghaq khav-eu tsawrhaq deuq-anr toeqmaeq. Aqbyaqhaq Kalizaq-anr toeqmaeq-awr, Lortav nar Kalizaq maqngeur deuq-anr toeqmaeq. Teumirnae, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq lof-aer, aqdui Kalizaq deuq Miqyaer-anr maqsiq nya lar-euq tsawrhaq deuq-anr bibuq ir ni Miqyaer-euq gar yamr ma. Bawqghaq-ir ma de. Aqdui Kalizaq Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq maqgeuf lar-euq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq ir ni guirdeuv yaerdeuv ir-a. Teumirnae, iqnan khoerjeq aqdir aernar, Aqbyaqhaq-euq mrpoeq lafsawq laer, Aqbyaqhaq-euq garkawv pan laer ghae-euq lawq. Aerlawq, heu jawr-anr aqkar jawr-anr haw ma-ar lawq. Aqyawf-euq garkawv video de nar, khoerjeq irkanr paw jawr-eu deuq sardawq khawqnymr lafkhoer video khoer haw taqtaf janr taq mae. Aqbyaqhaq-euq garkawv, Aqbyaqhaq-euq zirgaq dzanrgaq-ar lawq. Deqhaeq Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a tiqpov siq. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a. Teumirnae Miqyaer-euq povka aernar-aq, Yawdaef daef gar, sanqbof dzaw-ir gar, gar mr-ir gar, yar mr-ir gar, khoer-aq, Miqyaer-euq pov ka nga. Aqdui yawdaef daef gar, yawdaef daef gar pov ka maerlar ni-aq, aqjeq yaghae nga laer aernar, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer ya kataq, kataq-eu aernar yawdaef jeq, uqcir caw-ir-eu jeq arlawq. Teumirnae aerkhawf-aq, Miqyaer-euq zaq jawrnan ngae nan-aq, uqduq tanqnymr lafkhoer Kalizaq mr naeq-aer duqcir ya caw-a ni, Miqyaer-euq dawq ya cuvdawr-a, Miqyaer-anr taf-eu jeq ya maqgeuf-a, Miqyaer-euq ghaq yur-awr nae yadaef-a. Aqmeq. Teumirnae jawrnan ngae nan-aq, nanmuiq nanjaq arnan mae laer nawr noeqtaq-awq laer, zanrdawq khofdawq tserdawq lafkhoer, oeqdawq tiqdawq lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae jawrnan ngae nan-aq dawqtae gha-eu taq-awr, yawqjeq yawqjanr-eu yurtaq tawq-awr nae, arlawq Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-eu yawmuiq mae. Nawr Miqyaer-euq nymr lafkhoer yawmuiq-aer jawr nar, Miqyaer-euq pov ka yawmuiq paq-aer daefpoeq-ir nya mae. Arlawq teumirnae heulof ghaq bif nya ardanq baelar-eu nae arlawq, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-eu garkawv-aq, ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer-anr arlawq, ardanq bae-eu sanqbof garkawv-anr tafler-awr nae, Morseq nae bof mae. Yeqsur maqdaef le minav tiq tanr oeq yar-euq aerghaq jav ngae nae, ardanq bae sanqbof deuvma 50 deuv-a arlawq, deuvzaq nga lar tiq tanr ngaq yar smq tser smq deuv. Deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, mq bae mir bae bae-euq garkawv arlawq. Nar deuvma 12-anr nae 50 keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq baelar-eu garkawv. Iqnan-aq deuvma 14-anr dzawle arlawq, Aqbyaqhaq nae Lortav bibuq-ir-euq garkawv. Ardanq bae deuvma 1-aq Miqyaer nae bae-euq garkawv arlawq. Deuvma 2-aq bosav-eu garkawv. Deuvma 3-aq Miqyaer nae bibuq-ir-eu garma laeqhmq taq-euq garkawv. Deuvma 4-aq Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav Miqyaer uqduq tanq-eu lawrnaeq-eu garkawv arlawq. Deuvma 6-anr nae 9-anr keuvni-aq Noraq hawr-eu lawqlawqma tsov-euq garkawv arlawq. Deuvma 11-aq Baqburloq nymrma nymr gor ma garkawv. Deuvma 12-aq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv. Deuvma 13-aq Aqbyaqhaq hawr Lortav khawf-eu garkawv. Hae, iqnan tiqkawv lof ya dzawr taf-eu-aq, ardanq bae sanqbof deuvma 14, Aqbyaqhaq nae Lortav bibuq-ir-eu garkawv dzawr sawr-a arlawq. Aqjeq mirnae ya bibuq-ir-eu la? Iqnan ya dzawr-eu garkawv-aq, Aqbyaqhaq nae Lortav bibuq-ir-eu, aqkaq nae bibuq-ir-eu, aqjeq nae bibuq-ir-eu, bibuq-ir ni yaerbof lafkhoer nae guirdeuv deuv-eu garkawv bofanr taq baebae-euq garkawv nga arlawq. Teumirnae guirdeuv deuv-eu teu mirkhanq guirdeuv deuv jav, tiqjeuq tirjeuq guirdeuv deuv jav, tiqnymr tirnymr guirdeuv deuv jav, tiqghaq tirghaq guirdeuv deuv jav, yawqha tiqghaq-eu daefzir lafkhoer taef ghawqni guirdeuv deuv jav nya. Arlawq, yawmuiq jeq geuf la maqgeuf la, yawshawr saflar sheuqghae maeqnan cantae-eu la maqngeur nar, shiqshaq maeqnan cantae-eu la laer. Teumirnae, yawdoer nae nawq-anr taqbi ghaq lar, yawmuiq nae yawdoer-anr deuv ghaq. Aqmeq. Teumirnae Aqbyaqhaq nae Lortav bibuq-ir-euq garkawv, guirdeuv deuv garkawv mae. Hae, guiqlanq yawnymr-anr tiqpov shar-eu, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, ngaq yawdaef daef-eu lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq-anr yamawr, guirdeuv deuv-eu jeq jav mir-a. Yawqghaq navluf guirdeuv deuv-eu jeq javluf mae. Teumirnae, Aqda-or, ngaq ha Lortav lof-aer pyeuf nar, Aqbyaqhaq guiqlanq saflar paw tsawrhaq khav-eu aqyuif ardov deuq-anr Miqyaer-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr nae deuv ghaq nya mae. Ngaq ha ghaqkhav-eu tiq ghaq pyeuf nar, aqgeu ghaq ghaqbaq-awr nae, naef saqdaq nae shiqshaq jir nae mirtsaq nae bi deuv ghaq luf nga laer hawmawr nar khawfni-euq cawba-ir-eu nuima anrlar nyani, ghaqler-eu guirdeuv deuv ghaq nya-eu tsawrhaq lof-aer yawdaef daef nyani cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Ok. Daefmr jeq garkawv aqjox nga laer aernar, dzeurlaf ngae pov Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq maeq lawr lawq. Nar, Aqbyaqhaq nae Lortav bi tser maeq lawq. Lortav tser-aq, gar tser nga aernar, khoerjeq Gawrmawrlav hawr-eu Sordoq-eu daega-anr arlawq, mirtsaq yawmuiq-anr ircuf yawmuiq-anr yoer gar khoergar ir ghae-aq, arlawq, Gawrmawrlav hawr-eu Sordoq meuq nar, mirtsaq-anr taf-eu shiqshaq jir mirkhanq Miqyaer-anr maqjan-eu arlawq, gar aermawf-aq arlawq. Teumirnae, Lawrtaf heugar mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr aqyawf nuima lafkhoer anrlawq hawr nga laer arlawq lof-aer siqlar. Lawrtaf laer aernar aqjeq laer aermawf-a laer, daeqkaq-eu laer aermawf-a de. Aqyawf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khoer daeqkaq nga, Miqyaer jan-eu khoer daeqkaq-awr nae, arlawq, nar tiqjeq dzaq nya aernar Aqbyaqhaq naeq-aer jawr mae-aq, mirtsaq-anr nuima anr-eu, mirtsaq-anr nuigaq anr-eu khoer daeqkaq-awr nae jawr lawq haw-eu. Teumirnae yawmuiq lawq nae Aqbyaqhaq naeq-aer jawr mae-aq, aerkhawf ni-eu Aqbyaqhaq naeq maqjawr ni ir-awr nae, Gawrmawrlav, Lawrtaf arlawq, Sordoq meuq arlawq, shiqshaq jir nuikhanr kharmawf khar arlawq nae jir jir-eu khoergar nae jawr-ir-euq arlawq, jawr-ir-awr nae, aqcawq lof-aer daef pyeuf-awr nae, Miqyaer-euq zaq Miqyaer-anr jan-eu garkawv teunav nar maqsiq larni daef pyeuf taq-euq. Maqsiq, nawr daeqkaq taq le laf. Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer jawr-eu mirnae, shiqshaq jir nuikhanr mirtsaq-anr gaq-eu nuigaq khoer daeqkaq taq le laf. Aertov-aer nar, lafkhoer nae maqbi lavpar nar, mirtsaq-anr dov-ir ngae, yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv yawjawf yawlaf khoer dovlar de. Hae, Lawrtaf khoerdeuq naeq-aer jawr-ir-eu nae, nar khoerdeuq aqjox jav nga aernar, garkawv heukawv-aq, mirkhanq ngaq khanq meuq ngaq meuq maqngeur nar sanqpaq ngaq ghaq, arlawq, aqyawfmaf sanqpaq tiq ghaq nae-euq bizuif ghaq-awr nae, arlawq, myawqganq yadov nga. Dawrsiq-aer maqsiq, dawrsiq-aer taqsiq-aer soq-iq arlawq, myawqtaf jeqtaf yadov nga. 12 khof byanni dov keuv laf-eu taf nar, 13 khof tiq khof-aq, maqpar dov coer nya-eu laer aerlar-euq. Khoertaf nar, miqyaq khof keuv lar ngae-aq, aqyawfmaf sanqpaq ngaq ghaq-eu sanqpaq oeq ghaq-anr guirdeuv yadeuv-aq, aqgeu deuq nae ghaqler-eu tsaq. Sanqpaq ngaq ghaq hawr sanqpaq oeq ghaq aqgeu deuq nae ghaqler-eu tsaq. Maqngeur-a. Aqdui sharnoeq ngae ngaq ghaq oeq ghaq-anr ghaqler paq-aer ghae-eu arlawq. Aerkhawf sanqpaq oeq ghaq nae sanqpaq ngaq ghaq-anr deuv ghaq-awr nae, nar, Lawrtaf aqgeu paw jawr-eu tsaq, sanqpaq ngaq ghaq paw jawr-eu, ngaq ghaq deuv ghaq lor noeq jeq ma, ngaq ghaq nae gar deuq ngaq-anr deuv ghaq nya taef-a laer, Gawrmawrlav hawr Sordoq meuq khawf heu ngaq khanq-anr gar lafkhoer anr nae, bi deuv ghaq-awr nae, mrmyawq bi baf geuf jir-awr, jeqzaq bi tae geuf jir-awr, aqyawf tsawrhaq jir bi nyaef geuf jir nga. Nar, garkawv khoer Aqbyaqhaq-anr tsafgaq lar, Aqbyaqhaq-anr tsafgaq lar-eu mirnae, aqyawf-euq tsawrhaq dae uiq jir-awr, tae uiq nga, guirdeuv deuv nya-eu, 318 ghaq jawr nga-iq khoerdeuq sheuq-awr nae ir mae, sheuq-awr nae ir-awr nae, arlawq, khoer, sanqpaq ngaq ghaq maqdeuv ghaq nya-aer, Aqbyaqhaq tiq ghaq taef deuv ghaq nya-a. Daqbir Gawrliryar deuv ghaq mae. Miqyaer jawr nar, maqghaqler-eu jeq maqjav. Mirnae Aqbyaqhaq aqyawf-euq guirzaq sheuq-awr nae ir-awr nae, arlawq, uqcif paw aqyawf daefpir-awr nae, deuv-awr nae, sheuq-awr nae ghoflar, sheuq-awr nae ghoflar nar, garpaer ghofkeuv lar ngae, or, hawr ngae sanqpaq-anr dur, pirma-anr dur, narhaq ngae-aq, heu nyiq jeq lof-aer mae jeq, pirma sanqpaq Maqlaqkirsaqdaev laer nga. Maqlaqkirsaqdaev aer jeq. Uqmov nae aqyawf uqduq tanq-awr nae aqyawf tserdmr tiqbymr daq bae bae-euq pov-eu garmawr lar. Aqjeq mirnae aernar, Maqlaqkirsaqdaev nae aernar, Aqbyaqhaq-or, hae, kaqmur dzaq, aqgaf dzaq uir dawr, hae, heugar Sanqpaq Yeqsur-aq kaqmur tif-awr aqgaf dzaq uir khoer aqyawf-anr noeqkeuv kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq uir dawr-eu heugar, heugar nae bae, arlawq. Khoerngae, Aqbyaqhaq hageuf-awr kaqmur dzaq aqgaf dzaq uir dawr nae, tserdmr tiqbymr Aqbyaqhaq-anr, Aqbyaqhaq nae Maqlaqkirsaqdaev-anr bifnaeq nar, khoerngae tiqjawr Sawrdoq sanqpaq lar nae aerlar, Aqbyaqhaq-or, or, guiqlanq ma de. Khoerjeq ngaq-euq tsawrhaq sheuqkeuv naeqlaf nar nga, aerkhawf pyurshuir myawqganq nawq-anr bif jir ma laer Aqbyaqhaq aernaeq. Ngar saeqnawv arcav tiqcav aer-awq, nawq-anr myawf tiqjeq dawqtsuif, nyiq shawr paeq nawr ngaq-anr smrmuiq bimuiq lar le laer aer-awr laer aer-awr nae, aqyawf Miqyaer-anr bae jan-awr, ngar mirtsaq taf jeq nae jeq maqjeq laer aer-awr nae, haeq hawr-kar nae garkawv hawkawv nae ngaq jeq dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq laer siq. Uqshoe ngaq nae yawluiv laer jalaf garkawv nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq heu mae. Maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae. Maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae laer siq. Nawr aqcawq cae gar yamawr mae-a? Cae gar yamawr mae-a? Tiqghaq tirghaq nuima maqsar gar yamawr mae-a? Ngeur mae de, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Uqshoe aer ma-awq. Sanqpaq ngaq ghaq khoer, sanqpaq oeq ghaq-anr puiq-awr nae, arlawq guirdeuv deuv mae. Aqjeq mirnae guirdeuv deuv la laer, Yaqkov sanqbof deuvma 4 deuvzaq 1 lafkhoer aertaq, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu caedzaq-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-euq la? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer deucae cae-eu jeq dovlar geuf-eu maqngeur-a lor. De irnmr mawrlar mae. Sanqpaq oeq ghaq heu-aq, sanqpaq khoerdeuq ngaq ghaq-anr aqyawf khof aqyawf, pyur bi shaq nga, shuir bi shaq nga, myawqganq bi shaq le nga. Nar khoer ngaq ghaq nae maqdov coer mya, maqtaf coer mya, maqtiv coer mya. Haeq iqnan, yawqha-euq nuima lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq aqjeq jav lar lafkhoer sher, yaerbof dzawzaq aer mya lawr. Pyur pov-ir nga ma laq? Miqyaer pov paq ma laq? Miqyaer pov paq ma laq? Pyur pov paq ma laq? Guirdeuv deuv-or, guiqlanq tiqguiq-aer Miqyaer nae deuv ghaq-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Aernar, aqkhoer jeq, aqli arsanq khawf ni, arlawq, nuima lafkhoer guirdeuv deuv teu haeq teu mae. Yawqha nuikhanr geuf-eu laq? Maqngeur nar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq geuf-eu laq? Mirtsaq khoertav guirdeuv deuv jeq jav-eu teu-aq, yawqha nuikhanr geufmawf-eu mirnae. Haeq teumirnae, aqjeq mirnae maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr la laer dzawgeuf-eu jeq aqgar nae dovlar nga aernar, ardanqbae sanqbof deuvma 4 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma de. Khoerngae, aqlaf peqlar-aq, shirnaq-eu sanqpaq geuf-awr, Aqlirbof-aq, Erlaqsar-euq sanqpaq geuf-awr, Sheqdor lafkhof meur-aq, Erlaq-euq sanqpaq geuf-awr, Tirdaq Gawryir-euq sanqpaq geufluf ngae, aqyawfmaf Sordoq-euq sanqpaq Berlaq, Gormorlav-euq sanqpaq Birshaq, Aqdaqmaq-euq sanqpaq Shirnaq, Zeqbor-ir-euq sanqpaq Sheqmerbeuq hawr-eu Beqlav-euq sanqpaq-anr guirdeuv-eu mae. Beqlav-aq, Zor-aq-anr aermawf-eu mae. Sanqpaq heudeuq dawqtawvluf, Sirdmq ghaqlawq-anr uiqler guvler taq-euq mae. Sirdmq ghaqlawq-aq, Saqdeuq-euq iqmav lavshav mae. Aqyawfmaf Sheqdor lafkhof meur uvlanr lafkhof 12 khof jawr byan taf-awr, 13 khof byanlar ngae puiq-eu mae. Haeq heu mae. Sheqdor lafkhof meur laer jeq. Uiq heu ghaq nga, sanqpaq oeq ghaq-anr nae uqdzan ghaq, yawkaq ghaq yawzir ghaq, sanqpaq heu oeq ghaq-anr nae, sanqpaq heu ngaq ghaq-anr, heu meuq heu oeq ghaq meuq-eu sanqpaq-anr guirdeuv deuv-eu, aqjeq ghae deuv nga aernar, haeq heu yawner-eu deuq lawr, sanqpaq ner-eu deuq-aq, sanqpaq shuir-eu deuq-anr myawq ya laf naeq. Nar, heu yawshuir deuq nae, heu oeq ghaq nae sanqpaq heu ngaq ghaq-anr lavdzaq ngaq lawr lawq. Lavdzaq khoer 12 khof, 12 teu-aq, nanqmyaq teu-aq, dzoeqdzaq-eu nanqmyaq, sawr ma nae yaerbof lafkhoer dzoeqdzaq-eu sanqmyaq, nanqmyaq. Teumirnae, ghaqkhaer 12 ghaq, Yaqkov zaqyo 12 ghaq, tsawrhaq 12 jeuq teumirnae, mirnae 12 teu-aq dzoeqdzaq. Nar 13 teu-aq, haeq heugar aqcawq larkir navmaqbeu, aqlawq larkir nar guiqlanq, guiqlanq huiq-eu nanqmyaq laer sawr taq-aer gar nae, guiqlanq maqhuiq-eu nanqmyaq laer sawr-aq. Teumirnae, aerkhawf yawjeq maqjeq โรงแรม laf laer hawr gar ngae, มีชั้น 12 และชั้นต่อไปคือ 13 nga 14 laer maqawq. Aqjeq mirnae aernar, nanqmyaq 13 teu-aq, huiq-awr muir-eu nanqmyaq laer sawr-aq. Aqlawq aqjeq mirnae, teumirnae sanqpaq deuq ghaq sanqpaq ngaq ghaq-anr lavdzaq, sanqpaq ngaq ghaq sanqpaq deuq ghaq-anr huiq-awr muir-eu teumirnae, haeq maqdaq coer lar maqor coer lar nae, aermaf guirdeuv deuq, haeq heu-aq, saqdeuq-eu iqmalavshav laer jeq. Heu-aq shir-euq iqmalavshav aermawf mae. Haeq ngar nyiq pov byanni irmawr-aq, khoerjeq saqdeuq khoertaf gar nae-aq jeq, saqdeuq taf-ar navni taf nga aernar, ircuf khoerlawr, หนึ่งในสามเป็นเกลือ smq bymr bymr gar nae tiqbymr-aq saqdeuq taef nga. Teumirnae shir-euq iqmalavshav, aqjeq mirnae shir iqmalavshav laer kur-aer siqnya ma, yawdaef jeq maqma. Aqjeq mirnae maqma. Saqdeuq ardzaeq-aer taf mirnae-awq, ghawqlar mya. Teumirnae saqdeuq ardzaeq-aer maqya dzaqtaf maqdeuq, cawqmawf-awr deuq saqdeuq ardzaeq-aer dzaqtaf-aer. Nar, shir-euq iqmalavshav khoer-aq, nawr daef deuq ircuf-eu gar uqsaef-aer gar maqguv-awq ghaq, irdiq maqdiq nya jar maqguv-awq ghaq, khoergar ir-anr taf nar laer gar yuf-aer nar laer bular. Saqdeuq yawtaf mirnae-awq, ความเข้มข้นสูง teumirnae nar, aerma khoerjeq maqnar nar aqjeq nar nar taflar-eu laer, aqlawq teumirnae, ทะเลตาย khoergar nga. Teumirnae garkawv heukawv-aq, dawqmawq dawqbyaer garkawv maqngeur nga jeq, marmarni pyeuflar, aqmyan pyeuflar, aqdui aqyuif deuq pyeuflar, aqgar pyeuflar, yawqgar Irsaqleqlav mirkhanq-anr ทะเลตาย-eu ganqkaq-anr teugar pyeuflar. Aqlawq teumirnae, haeq guirdeuv deuq-aq, jav nga, aqjeq mirnae jav nga aernar, tiqghaq tirghaq nuikhanr geuf-eu mirnae, aqgeu ghae ma. 14 khof byanlar ngae, Sheqdor lafkhof meur hawr-eu aqyawf-euq paw pyawq-eu sanqpaq deuq oeka-awr, Aqshar tiqlov Kaqnaiq meuq-anr jawr-eu Leqpaq-ir tsawrjeuq hawr-eu Haqma meuq-anr jawr-eu Zuqzuq tsawrjeuq, Shaqbeq Kirlirtav meuq-anr daega-anr jawr-eu Ermiq tsawrjeuq-anr keuvle-awr, Seqir gawqjawq doeni jawr-eu Horli tsawrjeuq-anr keuvle-awr, bawrtsanq bawrdanr-euq dawqpae jav-eu Erpaqlaq meuq-anr keuvni taekeuv ghae-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf narkhan paw par ghoflar-awr, Kaqdeqshav laer khawf kur-eu Ermirshaqpar meuq-anr ir-awr, Aqmaqler tsawrhaq-euq mirkhanq khanqlan ni-anr hawr-eu Haqzeqzor Taqmar meuq-anr jav-eu Aqmawrlir tsawrhaq-anr keuvle-eu mae. Heugar aqyawf dawq aqyawf dawqtsuif jav nae khawf aryamq maqjav mirnae yawkawr ir ma. Aqkawr jeq yawr kirkawr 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 laer deuv-anr caev-euq garkawv aer laf-awq. Arlawq, tsawrhaq ghawqmyani jawr-awr tiqgar nae nar tiqgar, tiqgar nae nar tiqgar, nawr jir deuv le, ngar jir deuv le, nawr ghaq deuv, ngar ghaq deuv deuv laer tiqghaq tiqghaq deuv-eu garkawv nga. Teulof deuv jav mae-aq, awqshoe jawr-eu ardawq bae jav jav laer maqshir. Arlawq, nar taf deuv zaq yaeq. Khoernar, Sordoq-euq sanqpaq, Gormawrlav-euq sanqpaq, Aqdaqmaq-euq sanqpaq, Zeqbor-ir-euq sanqpaq hawr-eu Zor-a laer khawf kur-eu Beqlav-euq sanqpaq, Sirdmq ghaqlawq-anr dovle-euq mae. Aqyawfmaf heudeuq naeq-aer guirdeuv laer laeqhmq taq-euq mae. Erlaq-euq sanqpaq, Sheqdor lafkhof meur Gawr-ir-euq sanqpaq, Tirdaq, Shirnaq-euq sanqpaq, Aqlaqpeqlar, Ersaq-euq sanqpaq, Aqlir-oq mae. Heu-aq, sanqpaq oeq ghaq ler-awr, sanqpaq ngaq ghaq-anr guirdeuv deuv laer ghae-euq, or, nuideuq khawf deuq ma. Nar sanqpaq haeq lo oeq ghaq sanqpaq heu ngaq ghaq-anr keuvle mae. Aqjeq mirnae nar, sanqpaq heu ngaq ghaq yawqjawr yawq 12 khof byanni aqyawf pyur bif bif jawr-eu, arlawq, Sheqdor lafkhof meur laer ma-aer jeq. Ghaq sheuq-awr nae, arlawq, yawqjawr yawq bif bif jawr-eu ma, aqjeq-eu maqbif le nawr laer aer dovle nga, arlawq, haeq-eu Teumirnae maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae laer tiqpov paq-aer jeq. Aqkuiq kawf cae cae gar yamawr nar, aqkuiq khar kawf cae cae gar arkaq pir ler ma. Ngar aqkuiq mawrpaw pyawq le de, nar-aq mawrpaw pyawq laer aqkuiq naeq-aer kawf cae cae ler ma. Khoerlof maqjanr-eu lof-aer aqkuiq khar kawf cae cae, yaciv khar tov cae cae, mawrner khar tanq cae cae, aqjox khar tanq cae cae gar taqle. Dzeurlaf mae tser khof lafkhoer arlawq sheur dae sheur-eu noeq-anr arlawq, ciqnymr navnav kavlar paq jeq ya le. Aqma ghaq sheur dae pawjawr, aqda paw sheur noeq-anr pawjawr, zaq sheur noeq pawjawr, aqda aqma sheur dae pawjawr nae nymr kavlar paq. Nawr taf mae laf. Teunav nar taf mae laf. Teunav nar maqtaf-eu jeq-aq, aqcawq guirdeuv khar deuv gar maqya urler-a. Aerdawqdaq deuvma 26 deuvzaq 17 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr, yawqha tiqjeq maqtaf-eu gar, aqcawq tsawrpyaer pyaer-eu gar urler-eu tsawrhaq, aqkuiq-euq lafbaq-anr tsuvtaeq ir-eu gar dur-eu mae. Tsuvtaeq ir paq-eu ma. Arlawq, aqkuiq kawf cae cae gar lafbaq-anr taqghoe, nawq par kawq lar. Arlawq, haeq teumirnae, aqcawq-anr khar cae-eu gar maqya cae caw-a laer jeq. Aqcawq khar cae-eu gar maqya cae caw-a. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 1 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu cae tsaf-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-eu la? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer deuvcae cae-eu jeq dovlar luf-eu maqngeur-a lor. Ngar mae, arlawq, geufmawf-eu yawqha nuikhanr geufmawf-eu baqdanae guirdeuv deuv jeq jav. Teumirnae jawrlawr jawrlawr jav-eu mae ni, nar nawr nae deuv paq-aer maqghae gar deuv le la? Deuv lof-aer ma, deuv paq-aer maqghae gar taqdeuv. Aqjeq mirnae nar guirdeuv deuv teu-aq yamawr mae de. Teumirnae yamawr dzawr-eu nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bi buq-ir garkawv tafler-awr nae, nyiq jeq tiqjeq dzawgeuf-eu jeq jeq nga laer nar, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqyanr pawr. Tiqpov par-aer ma de. Maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqyanr pawr laer jeq. Yawqha ya aernar, nawq-anr maqtaf-eu guirdeuv taqdeuv. Aerkhawf nawq-anr taf-eu guirdeuv nar maqdeuv-aer taqghae. Nawq-anr taf-eu jeq, nawq-euq zaqlanr taf-eu jeq, nawr sanqbof dzaw gar taf-eu jeq, nawr gar mr-eu gar taf-eu jeq, nawr yamr-eu jeq-anr tafler nar, nawr maqlaejae-aer, nawr maqdeuv-aer, nawr taqjaer dov taqyanr pawr. Nawr yadeuv-eu jeq yawmuiq paq-aer deuv-awq. Arlawq khoerjeq, uqshoe sanqpaq oeq ghaq khoer sanqpaq ngaq ghaq-anr keuvle khoer-aq, Aqbyaqhaq-anr maqtaf. Khoer-aq yawqkawq yawqkawq deuv deuv jawr yawqjawr navluf maqshir tiqzir aqjaq laer guirdeuv deuv gar yamawr. Aerlaw hawrkhawf ni, haeq guirdeuv deuv khoer aqjeq aqjeq laer, Lortav-anr jir-euq nyaef ghae-a jer, Lortav jir nyaef ghae-a jer, aqyawf myawf bi deuv geuf jir-a jer laer yagaq ngae-aq, ardanqbae ngae-aq maqtaf. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq taflar-euq, aqyawf-euq naqbawr-anr gaqlar ngae-aq, nymr pu-aq, yadeuv guirdeuv pyeuflar nya. Yawqha jir yadeuv, yawqha-euq aqdur beu, aqyawf-euq aqnyir-euq aqli pyeuf-eu mirnae, arlawq, aqyawf maqyanr pawrni deuv-ir-euq mae. Arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 14 deuvzaq 10 nae, khoerngae Sirduq ghaqlawq-anr Sirnav yawtawr-euq duqkhanq ghawqmyani jav-eu mae. Awq narma ngaq-eu arlawq, Sawrdoq-euq sanqpaq hawr-eu mrlav-euq sanqpaq caev-eu mae. Maqdeuv laf nya. Caev-euq tsawrhaq tiqdeuq nar, duqkhanq-anr gar-anr dzerlar-euq deuq-aq, gawqjawq paw caevdav lef-awr caevdzeur-euq mae. Aqdir aernar, aqyawfmaf mirkhanq-anr deuv-aq deuq, aqyawfmaf mirkhanq-anr deuv maqbaw ni, yawqha-euq duqkhanq-anr yawqha gar mr nya-a. Nar maqgar mr-eu deuq-aq, gawqjawq paw caevdzeur-eu mae. Maqdeuv ghaq nya mirnae, teumirnae, bideuv ghaq-awr binyaef-eu deuq binyaef. Aerkhawf maqdeuv ghaq nya mirnae caev-awr, caevdzeur laer caev-aq, duqkhanq-anr gar mr-eu deuq gawqjawr Sordoq meuq hawr-eu Gawrmorlav meuq-eu lafkhoer kharjav-eu pyurshuir myawqganq hawr-eu dzaqdzaq dawrdawr dawqtawvluf yurgeuf jir-awr dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf Sordoq meuq-anr jawrluf-eu Aqbyaq-euq aqnyir-euq zaqyo Lortav-anr khawf nyaef-awr, Lortav-euq pyurshuir myawqganq khawf yurgeuf jir-awr dov-ir-euq mae. Yawbae-aq maqtaf-eu lawr. Sanqpaq oeq ghaq hawr ngaq ghaq yawkaq deuv cae cae-eu-aq, aerkhawf nymrkov-aq maqtaf-eu maqngeur-aer pyeuflar. Maqtaf-eu maqngeur-aer aernar, taflar shawq. Aerlawq, Aqbyaqhaq-euq aqdur, Aqbyaqhaq-euq aqnyir-euq aqli Lortav uqcif deuv ghaq-awr nyaef-awr nae ir-eu mae. Mirtsaq khoertav guirdeuv deuv aqdui-anr maqtaf-eu tser jeq yar jeq javluf-a de. Aerlawq khawf iqnan Aqkaqzaq myaqni naef saqdaq nae bideuv ghaq-awr binyaef-awr nae caev-a. Ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq Lortav-anr bideuv ghaq-awr binyaef ghae-euq lof-aer, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq naef saqdaq nae bideuv ghaq-awr nae binyaef byov taq-eu tsawrhaq pyeuf-a. Teumirnae aqdui maqtur-awr nae, aqdui-anr maqtaf-eu maqngeur mirnae, aqdui-anr taf-eu mirnae, aqdui maqtur-awr nae yadoer-ir mae. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq aqjeq-a. Khoerngae, caevdzeur-euq tsawrhaq tiq ghaq lar-awr, Aqbyaq, Heqbyaer tsawrhaq Aqbyaq jawrgar garkawv khoer tsafgaq lar-euq mae. Khoerngae yamq-anr, Aqbyaq Aqmawrliv tsawrhaq-euq Maqleq-eu arbawr bawrma deuq-euq dawqpae jawrluf mae. Maqleq, Ershaqkuq hawr-eu Aqneur-aq, maernmr pyeuf-eu mae. Aqha smq maernmr-aq, Aqbyaqhaq naeq-aer cawq ghoer taq-euq mae. Hae, aqdui aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf ngae, aqcawq naeq-aer yatsaq yacanr ler nya le. Aqdui khar ghae nya-eu lof-aer yajanr tsaq. Aqdui-euq buqsaer bawrlor, awqkawv tawv aqyuif aqtsu yawhuiq yawmanr deuq naeq-aer yajanr tsaq, yatsaq ler nya, yadaef tsaq. Hae, teumirnae Aqbyaqhaq jir aqcawq ghawrcae daef-eu khoer, aqcawq jan-eu lof-aer nmr maqjan, aqcawq uqduq tanq-eu lof-aer maqtanq-a. Aerlawq hawrkhawf ni tsaqler nya-eu aqjeq jav gar aqyawf tsaqler-eu deuq-aq tser-eu. Aqbyaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav aqcawq nae binyaef ghae-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-awr guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq 317 ghaq sheuq-awr, daq meuq-anr keuvni taekeuv naeq-euq mae. Hae, Lortav de, aqcawq nae binyaef ghae-a. Nar garkawv teu Aqbyaqhaq jawrgar naqbawr gaq keuvlar-euq. Aerkhawf, naqbawr gaq keuvlar-eu taef-aer maqngeur-eu, Aqbyaqhaq-euq nuima Lortav-anr gaq-eu laer mawrlar-eu mae. Aqmeq. Aqjox mawrlar nga aernar, naqbawr yagaq-eu nar laer, Aqbyaqhaq sarsuq ni jawr nae-eu laer aer-eu maqgeuf mq-anr, Sordoq meuq-eu dawqpae taqir, Gawrmawrlav-anr taqjawr-ir laer aer mq-awr ni-eu, mirtsaq-anr gaq-awr mirnae aerdawq maqgaq lar mirnae, mirdeuv-awq mae gar noeq-eu, mirnae aerdawq maqgaq lar mirnae, yawshaq, yawshaq mr-a lof-aer, yawmawr mr-a lof-aer aer mq-a lof-aer, Lortav-a. Aqbyaqhaq Lortav duidui binyaef ghae-eu gar, Lortav, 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 laer shaqdaef shaqnar-awr lar. Ghawqmya ghaq, Lar mirkhanq-anr, Vietnam mirkhanq-anr, Miqyaer maqsiq nya-eu Aqkaqzaq deuq-anr ghawqshaq yagaq ma-aer, yawr-aq, nawr beu Aqbyaqhaq maqngeur nga-iq, nawr beu Aqbyaqhaq maqngeur nga-iq, Aqbyaqhaq maqngeur-iq. Aqbyaqhaq naqbawr gaqlar-euq naeq-aer, aqyawf-euq nuima khoer, aqyawf-euq tsawrhaq-anr gaq-eu nuima khoer mirnae, maqjawr taeq coer-a. Shaqdaef shaqnar-awr nae, turlar-awr nae, aqyawf guirdeuv deuv-ir. Uqshoe aertaq khoer Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-euq dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, maqya deuv guirdeuv-anr taqdeuv. Aerkhawf, yadeuv guirdeuv-anr taqyanr pawr, Aqbyaqhaq taqyanr pawr-aq. Haeq heu aqjeq nga, aqjeq bar-aq, aqtser taq-iq arlawq. Iqnan maqhaeq nar, Aqbyaqhaq garkaq ardanqbae sanqbof deuvma 14 deuvzaq 14 tiqkawv lof deuvma tiqjeq smr. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav-anr aqcawq nae binyaef ghae-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq yurkhanq-euq lafkhoer daefle-awr, guirdeuv deuv dzaw taq-euq tsawrhaq 318 ghaq sheuq-awr, daqmuiq-anr keuvni taekeuv ghae-euq mae. Ngaq-anr ธงชาติ noeqmawr lar-awr nae, heu dawq noeqmawr lar nya. ไทยนี่รักสงบ แต่ไม่กล้า gar keuv taef ma nymr. ไทยนี่รักสงบ aernar, aqjeq-aq, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Aerkhawf, aqcawq khar deuv gar maqdeuv-ir, yawsar sar-aer yawmuiq muiq-aer daefmawf nya laer. แต่ถึงรบไม่กล้า aernar, ya aerkhawf yadeuv nar maqguv-ir. Tiqghaq yadeuv-a, ngaq-euq par-anr taqcoeq jir-a laer aermawf ma. Nar, Aqbyaqhaq jirtu dawq ngar noeq-aq, Aqbyaqhaq jirtu car car caw-euq jeq maqle-awr lawq. เรารักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า laer car car caw-euq jeq maqle-awr lawq. Haeq heu aqdui Kalizaq-eu cardawq yabi pyeuf-a de. เราต้องรักสงบ สันติภาพ Aqdui yawtsaq yawdawr jeq-anr tsaqler dzoerler jeq-anr maqcae sarsaq-aer jawrgar nuikhanr yashir-a. Aerlawq hawrkhawf, maqdeuv-aer maqghae nya. Yawqha-euq tsawrhaq-anr deuv dzaqlar ngae laer nar, maqbi deuv dzaq. Taq-ir mirkhanq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq laer maqngeur, lav mirkhanq-anr jawr-eu, laqbuiq mirkhanq-anr jawr-eu, yaernav mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq khawf deuv khawf laf-ir-e. Teumirnae guirdeuv yadeuv mae. Haeq Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqjeq laer dzawgeuf-a laer, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqjanr paw, เพราะว่าชีวิตคือการต่อสู้ Daefzir guirdeuv maqdeuv-aer daefnya mae-aq. Yadeuv mae de. Nawr guirdeuv maqdeuv-aer, guirdeuv deuv ni mr-awq, mr deuv-awq. Taqpyaeq juq, pyaeq juq lar nar, pyaeq ka, pyaeq ka lar nar, pyaeq dzae-a. Taqpyaeq dzae, maqpyaeq dzae ni-aq, taqpyaeq ka, maqpyaeq ka ni-aq, taqpyaeq juq, maqpyaeq juq ni-aq, mr deuv-awq. De, uqshawq paw ya tur-eu, nawr yamr-eu jeq, sheuqjov ya jov-eu teu, maqjov mawf-eu pov baw nga, maqjov mirnae daeflaf nga. Yawqha khaqmae maqdeuv ghaq mirnae, ircuf jov-awq, yuf yamq jov-awq, tur yamq tur-awq, dzaq yamq dzaq, aryamq deuv ghaq. Dae-eu mae, aqdui ชีวิตคือการต่อสู้ เอาชนะกับความอ่อนแอ de teumirnae yadeuv mae. Haeq heujeq Aqbyaqhaq aqyawf guirdeuv deuv-ir ngae aqjeq nga, nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-euq tsawrhaq taef aernar, daefpov daefpar-euq tsawrhaq, nuima taf-eu tsawrhaq, shiq taf-eu tsawrhaq, aqdui gar jawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq shiq taflar ni. Aqmeq. Tsawrhaq-euq shiq navmaqtser Sanqpaq Yeqsur-euq shiq taflar-euq nar, guirmaf tiqmaf-anr taf-eu ma. Haeqnar Aqbyaqhaq guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq deuq sheuq-ir mae. Aqduimaf guirdeuv nya-eu tsawrhaq yapyeuf-a de, saflar paw guirdeuv deuv lawr. Saflar paw guirdeuv guirdeuv lar-or laer tiqghaq nav narhaq lar nar, guiqlanq shar-eu pur-awq, guiqlanq shar-eu. Miqyaer jaceuq-awq, yaerbof gui-awq, sarkir kamq-awq, haeq teumae guirdeuv deuv. Aqmeq. Teumirnae yawqghaq Kalizaq yawqghaq navluf guirdeuv deuv dzaw-awq. Guiqlanq shar dzaw, Miqyaer jaceuq dzaw, sarkir kamq dzaw, Miqyaer-anr bifkhof daqkhof-eu teu khawf guirdeuv deuv-eu jeq pyeuf mae le. Hae, nawr maqbif maqdaq nar, nawr guiqlanq saflar khawf guirdeuv maqdeuv nya-eu. Miqyaer-euq dawq bae-awq. Yaerbof keuv-awq. Teumirnae guiqlanq saflar khawf guirdeuv yadeuv tsawq-aq, aqyawf guirzaq 318 ghaq, arlawq, maeqbawq nuima mawr nae dov-ir-euq. Haer, sanqpaq ngaq ghaq khawf maqdeuv ghaq nya gar, Aqbyaqhaq guirzaq teu myav ghaq taef-aer deuv ghaq nya mae. Miqyaer Girdof laer jeq, Girdof laer kur ghaq aqyawf guirdeuv yadeuv mirnae, 300 ghaq 3000 ghaq kurlof ghaq, Miqyaer nae aernaeq-a, ardzaeq myaq dzeur ma. Guv-eu deuq bi ghov-ir-awq, nuima maqkeuv deuq bi ghov-ir-awq aernae, 300 ghaq 3000 ghaq khoer arsaq saqlar ngae, 300 ghaq taef-aer aqcawq-euq guirzaq arsaer arsaer ghaq-anr nae, arkhaq arkhaq ghaq-anr nae deuv-eu. Hae, Miqyaer-aq, guirdzoeq-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq aer jeq, guirdzoeq-eu Miqyaer mae. Bi ghaqler-eu Miqyaer mae. Ngar aqyawf-anr khoer khoer ngae ghaqler-a ma. Aqmeq. Aqbyaqhaq naqbawr nae hawr-eu nuima nae gaq, naqbawr nae garkawv yagaq-eu taef-aer maqgaq ni, aqyawf-euq nuima gaq-eu nuima anrlar. Ghawqmya ghaq naqbawr nae yagaq-awr yasiq nya gar taef bi jir-a. Naqbawr nae gaq-eu gar taef-aer taqsaq, nuima nuigaq anrlar-awr nae tiqjeqpaq mr dovle-eu tae-ir-euq mae aertaq, arlawq, ya tae-ir-eu mae, povkhof laf-ir-eu, deuvkhof laf-ir-eu, cawba-ir-eu, bibuq-ir-eu laer cawba naeq-ir-eu. Nymq-mr maqngeur nar aqmyan, nawr maqngeur nar aqsurghaq, nawr mae teumirnae, aqmyan, nymq, aqdui bae-awr nae guiqlanq shar, bif-awr daq, iqmawr-awq, tsawrhaq khaerdov ghae-awq, jeqghaq navnav, mirtsaq navni yagaq-ir dawq, aqdui aqkaqzaq nae saqlaq nae bideuv ghaq taq-eu, bijaev geuf taq-eu, aqdui aqkaqzaq lortav ya tae khof taq-a. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18 tiq nyiq smr, shir-eu mirkhanq-eu larkov-aq, aqmur heumur-anr maqghaq lar nya. Aqdui paeqzaq larkov maqngeur de. Ngar, arhuba noeqhmq haw-iq, aqdui paeq-eu larkov jawrgar yaef saqdaq lar-awr nae, larkov maqbi daeq paf lar laer aer-eu nga laer dov maqngeur nga. Aqsurghaq larkov nga. Naef saqdaq larkov aerkhawf nga. Shiqbuir lanma larkov aerkhawf nga. Aqdui-euq tsawrhaq nyaef anr taq-awr nae kur gaq taq-eu teumirnae aerkhawf-aq, aqdui garjawr nae kur-aer jawr maqngeur, lof-aer jawr maqngeur. Aqyawfmaf-euq nuima ya-ir nga. Aqyawfmaf-euq nuima khoer lofpir taq khoer yadaer tav-aer nga. Yatanq bae yatanq tav-aer nae yabi buq-ir nga, yacawba naeq-ir nga. Teumirnae, aqdui Miqyaer-anr oe nar, yadeuv guirdeuv teu deuv ghaq nya mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Aqyuif aqnyir yabuq-ir ni guirdeuv deuv-ir-awq jeq. Mirnae, aqdui-euq aqyuif aqnyir yabuq-ir ni guirdeuv yadeuv jeq nya. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir bi nyaef byov ngae mirnae, bi deuv ghaq-eu mirnae, sarsuq ni maqjawr-a. Aqyawf nuima caertaq tmq-a, shaqdaef shaqnar-a, maqgeuf nya nga, maqgeuf nya nga, deuv khof laf-ir le, sheuq khof laf-ir le, cawba laf-ir le. Teulof durni, aqdui aqkaq Kalizaq-eu nuima lafkhoer shaqdaef shaqnar anrlar-awr, nuima caertaq bi tanqlar-awr nae, ngar tiqjeq paq ya janr nga. Ngaq-euq aqyuif aqnyir naef saqdaq-eu aqlaf nae bibuq-ir ni, shiqbuir lanma nae bibuq-ir ni, mirtsaq-anr nae bibuq-ir ni, ya cawba naeqlaf-ir nga. Teumirnae, aqdui aqyuif aqnyir aqkaqzaq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-a laer aer ma lawr. Naef saqdaq nae bi nyaef geuf taq-awr nae, lortav lof-aer, guv-aer shaqshaq-aer jawrluf gar aqdui ir-awr nae yadeuv khof laf-ir nga. Deuvma 14 deuvzaq 14. Aqbyaq Lortav-anr aqcawq nae bi nyaef ghae-eu garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-eu guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq 318 ghaq sheuq-awr, daqmeuq-anr keuvni taekeuv ghae-euq mae. Khoerngae mir uqcif paw aqyawf Navmaqtser muiq-eu arcar paw pyawq-anr jav-eu khorbaq meuq-anr keuvni taekeuv-eu mae. Khoermirnae, aqyawf bi yurgeuf-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yurkhof jir laf-euq mae. Aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav hawr-eu, Lortav-euq pyurshuir myawqganq yurkhof laf-awr, binyaef le-eu zaqmiq aqbur deuq hawr-eu tsawrhaq deuq khawf sheuqkhof laf jir-euq mae. Teumirnae, arlawq, Aqbyaqhaq aqyawf-euq tsawrhaq kuirlaf sheuq-awr nae guirdeuv deuv ler-euq nar, yawkawr jawr nae jeq irkeuv nae maqjawr-a. Maqjawr-eu mirnae irkanr ler ma laer aer-eu-a. Tov-aer-a, ma, aqyawf can tae ler nga. De, haeq heu mae. Nawr Miqyaer gar mr ir-eu yawqgar ir-eu maqjawr nar laer nae ciqpyawr nae uqle nar maqgeuf nya. Ya-ir-a, yanaeq-ir-a, yanaeq pov-ir-a, yadeuv-ir-a, yacan tae-ir-a, haeq can tae-ir-eu aer-eu khoer-aq, irpov irlav lav ngaeq pov ngaeq lav lav maeq pov maeq lav lav-eu garkawv aermawf-eu aqmeq. Jawr-eu jeq-aq yagaq-eu mirnae jawrlar-eu mae laer Lormav deuvma 11 deuvzaq 17 aertaq. Nawr guiqlanq dawqmaeq-ir nga jawr laer nar maqjawr, jawr maqjawr, jawr, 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 jawr ma, jawr, jawr ma, jawr, jawr ma, jawr, jawr ma. Maeq bae bae-ir nya maqjan maqgeuf laer nar, aerkhawf ni arlawr lof-aer maeq nar maqjan-eu jeq ya baw byawr nae jan-eu jeq arlawr lof-aer maeq nar. Aqmeq. Haeq teumirnae, Aqbyaqhaq tiqgar sar tiqgar tae tae tae-awr nae, aqyawf teuv ghaq-awr nae, haeq aqyawf guirdeuv deuv gar dzawgeuf par ghae jeq anr-aq-awr, haeq iqnan lar mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq, arlawq lafkhoer mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq, Vietnam mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq-anr, aqdui aqyuif aqnyir yabuq-ir ni guirdeuv yadeuv-a. Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf kar-eu, Aqbyaqhaq-anr ciqtawv le-eu aermawf-aq, yanr yanr-aer aermawf nga, yanr yanr-aer, yaerbof saerdov-aer maqganr maqyanr-aer maqngeur, maqganr maqyanr-aer maqngeur laer jeq. Yanr yanr-aer ya-ir-a. Yasiq tsawrganr ya zmq-a. Nar-aq, aqyawf hawr-eu aqyawf kuirlaf, Aqbyaqhaq aqyawf kuirlaf nae nawmaf dawqkhof laf-ir-awq laer nae khaer nae ir maeq bi ir maeq-awq. Aqyawf jir ir maeq, aqyawf-anr dawr jir ir maeq. Teumirnae, nawmaf deuq ir-awq de, aqli deuq ir-awq de, saqlaq deuq ir-awq de laer tov-aer nae geuf nya maeq-awq. Tov nar Aqbyaqhaq maqngeur luf nya. Aqjeq-a lar ngar maqaer. Aqbyaq aqyawf kuirlaf nae ni, arlawq, guiqlanq dawq maeq-ir ngae, armur bi paf-awq. Ngar heu jeq janr nar, ngar heu jeq janr nar, myawq mr yar ngae tiq ghaq tiqdzer dzaq-eu bi paf-awr nae, teumirnae aerkhawf-aq, sharnoeq sharsawr-awr, laeqhmq-awr, bawqdov dov-awr, aqjox janr paq nga, aqsurghaq nae bi janr paq nga, aqmyan bi janr paq nga, aqgeu ghaq janr nar khoerjeq, khoerjeq janr nar khoerjeq, heu ghaq janr nar, hae, iqnan aqdui paeqzaq gar Miqyaer jaceuq-eu tiqtiv sar tiqtiv artiv gurlar-euq gar yamawr ma. Teumirnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu gar sheuqghae-eu deuq yawqghaq navluf khawf lafkawr tiqpov taef naeq ma arlawq de. Armur bi paf-awr nae, khoerghaq heujeq nyaef, heughaq heujeq maf, khoerghaq heujeq janr, heughaq heujeq haw laer armur ya bi paf. Deuq-ir bi paf taq-awr nae sar smq bi jawr nae geuf nya mae laf. Mrdov laf, ya mrdov laf, arlawq aqyawfmaf deuq ler mae. Nar, deuq ler taef maqghaq ni, lekeuv ngae-aq maqjawr nae maqghov le. Aerkhawf tae ler-euq mae, yadae jeq nae artiv gurlar ni, tiqpov sar tiqpov, tiqpov sar tiqpov, khoertaef maqngeur. Aqyawfmaf heulof-aer deuq ler nae tiqjawr aqjeq-a laer, tsawrhaq-anr bibuq-ir, Lortav miqzaq hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq, khoertaef maqngeur. Lortav-euq guiqlanq kanq, Lortav taef maqngeur. Lortav-anr taekhof le laer taekhof-a. Khoerkhanq khanqlan-eu tsawrhaq bi deuv geuf bi deuv za bi tif byov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr taekhof laf le. Haeq ngar aer naeq nya, nawr tiq ghaq taq-anr mawr-awr nae, tiq ghaq-anr cawba naeq ngae khoer, khoerghaq-euq baqdanae tser ghaq-anr guiqlanq pyeuf-a. Nawr aqsurghaq gharduq guiqlanq shar caw luf le. Aqsurghaq gharduq guiqlanq saflar par guirdeuv deuv luf le. Aqsurghaq-anr guiqlanq dawq maeqnaeq luf le. Aqsurghaq-anr sarkir kamq naeq luf le. Hae, nawr janr-eu khoer, khoerghaq janlar ngae tiqjawr, khoerghaq janlar nar, aqyawf-euq cawqlawq jawrlawr jawr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf ni guiqlanq za-eu mae. Teumirnae, hae, dawqdaq deuvma 24 deuvzaq 11 tiqkawv lof gui ma tiq smr. shirduq-anr bi tsanr ghae luf-eu tsawrhaq-anr gheudov-awr, bisaef-eu laer gaqcoq gaqcoq-aer canluf-eu tsawrhaq-anr gheu-awq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq aqgeu mae. Shirduq-anr bi tsanr ghae luf-eu aqyawfmaf gheudov, aqyawfmaf shirduq-anr irluf mirnae gaqcoq gaqcoq-aer Maqngeur nar, nawr jir kurghaq puq le laf, noeqpov noeqpar-awr nae, nawr puq-ir taef maqngeur aqcawq-anr cawba nya laf. Aqmeq. Hae, aqdui guiqlanq saflar paw guirdeuv aqjox deuv nya-eu aernar, guiqlanq shar bif-anr taq-awq. Iqmanr hawq, de, lar mirkhanq, myavnav mirkhanq, lafbuq mirkhanq, aer-eu gar maqle nya nar, maqbi khanq-anr taef khawf le haw. De, aqgar le pae-awr nae Miqyaer maqjan tsawrhaq maqngeur nar, maqbi khanq maqle laer nar, Kalizaq maqgeuf lar-eu tsawrhaq jawr nae lafkawr dawq mae. Haeq-eu gar ir-awq. Haeq khoerkhawf ni iqmanr haw-awr nae guiqlanq sharnaeq ir-awq, cawqcawq naeq ir-awq. Maqngeur nar, aqcawq-anr khaerdov-aer ghaq bif-awr nae, lafkaq pyur lafzaq zaq-anr naeq-awr nae, nar noeqtmq ma tiqnan keuvlar ngae-aq, mirtsaq naqliq dovlar ni, mirtsaq naqliq laer aer nga, cawq aer lawr nya deuq, mirtsaq naqliq laer, mirtsaq naqliq laer sher. Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu aryamq keuvlar-iq mae. Hae, iqnan muiq-eu arnan Yeqsur hageuf arnan nae, haeq khoerjeq uqshawq hawr-eu shar le nga, lar mirkhanq-anr nae guiqlanq dawq yagaq-awr nae khoerjeq aer ma, guiqlanq dawq yagaq-awr nae Kalizaq geuflar-awr nae, 10 dawq dzaeqni-eu, 10 ghaq dzaeqni jawr-aq jeq aerkhawf ni-eu, bi taedov gar keuvlar nar, heudeuq-aq aqyawfmaf aqjeq keuvle teurle khawf, Yeqsur-anr maqbyaer dzae-eu mirnae bi taedov. Teumirnae aqyawfmaf gharduq guirdeuv yadeuv nga. Haeqgar Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11, 12 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq hawr-eu, mq-anr jawr-eu yawcawv-eu saflar deuq-anr deuvluf-eu ma. Ghawqshaq gaqnya taq Miqyaer-or, naeq lar mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq nawr jawr paw ghoflar-eu heudeuq-anr, naef saqdaq lavtsoeq luf-eu mae. Naef saqdaq aqyawfmaf-anr deuvghaq-awr nae aqyawfmaf zaqkhav bigeuf, aqyawfmaf-euq daefzir lavcawv-eu laer, aqyawfmaf-anr maqbi saqmuiq nyani lavtsoeq luf-eu gar, haeq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae, naef saqdaq-or, nawq lavpaer-awq, nawq lavcawv kur-awq, heudeuq bibuq-ir lawq. Or Aqda Miqyaer-or, nawq-euq baoq bi oe-awr nae, tsawrhaq maqngeur-a, tsawrhaq-euq gar lavtsoeq luf-eu deuq-anr aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer nawr gar mrnaeq-awr nae, naef saqdaq-euq jaqmyawf maqya dawv ler ni, Miqyaer-anr guv-eu jeq joershuir le-awr nae, ghawqshaq gaq-eu nuima bi anrlar-awr nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr bi haq geuflar lawq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. De guiqlanq yashar caw nga arlawq, khoerjeq garkawv maeqnaeq laer tov-eu gar ngaeq ghae le-eu aerkhawf, aryamq maqnya nga de. Teumirnae guiqlanq shar caw naeq arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae. Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae laer sher. Dzawgeuf dzeurlaf-euq aer ma. Aqbyaqhaq nae Lortav bibuq-ir-euq garkawv-anr dzawgeuf dzeurlaf-euq smr jeq aqjeq jeq-a laer, tiq, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae. Nyiq, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv gar taqyan paw. Smr, aqyuif aqnyir bibuq-ir ni guirdeuv deuv-ir-awq. Oe, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae. De, sanqpaq ngaq ghaq khawf maqdeuv ghaq nya-eu sanqpaq oeq ghaq-anr, aqjox-aer Aqbyaqhaq aqyawf guirzaq deuq myav taef-aer deuv ghaq nya. Aqbyaqhaq aqyawf-euq yawnya nae, aqyawf-euq guirmaf deuq nae deuv ghaq maqngeur nga. Aqjeq baqdanae deuv ghaq nya la aernar, Miqyaer-euq baqdanae deuv ghaq nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae nawr noeq ngae maqjanr nya laer noeq-eu teu-aq, ngeur-eu tsaqdur. Aerkhawf, nawr naeq-aer maqghaqler nya khawf, Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf-eu gar, nawr Miqyaer geu nar ghaqler nya mae. Ghaqkhaer Pawrluv lof-aer nya-awq. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoe-aer ngar yawqjeq navluf mr nya ma. Tiqkawv lof-aer gar tiqjeq smr, ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoe-aer ngar yawqjeq navluf mr nya ma. Ngeur mae teumirnae Miqyaer bi ghaqler nya mae. Ngar ghaqler ngae nuima taqhuiq. Yawshaef khanqsaer khoer Miqyaer-anr tafnaeq-awq. Yaciv nyiq mawr, yatoer nyiq mawr, tov ciq ciq ngaq jav-awr, tov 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 nar, or, tov ghaq ma laer nuima huiq mawr-aq, aqcawq nae bi tov ghaq, tov ghaq-eu khoermawr-aq, nuima huiqlar-awr nae, ngaq nae tov ghaq ma de laer nymr khaqboeq khoertav zawq dav le-awr nae, tov ghaq ma de, kawqteuv le de laer kur nae, khaqdzer zawqghae laf gar zaqler-awr, khaqdzer nae nawq nae lawr tov ghaq laer baf-awr nae, bafdzaq-awr nae, hello. Teumirnae nawr yawmuiq jeq mrdov nya, yawmuiq jeq za-eu nar, nuima taqhuiq-a. Khaqdzer zawluf-a, nuima huiq-eu tsawrhaq-anr bafdzaq-eu laer yaciv yapoer khoer mawr. Aerkhawf, ardanqbae nae nuima huiq-eu khawf arsaq saqlar ngae maqghaqler-eu mirnae, nuinanq nuiyu anr-eu khoer mawr-aq, yabuq ir-aq khaqdzer nae maqya bi bafdzaq. Nuinanq nuiyu anrlar maqghaqler-eu jeq jav le nar, par ghaqler law-awr khawf nuima taqhuiq ghaqler-euq nar, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae laer tiqpov paq-aer siq. Ardanqbae deuvma 14 deuvzaq 17, Aqbyaq Sheqdorlaf uqmov hawr-eu sanqpaq nuideuq-anr guirdeuv ghaq-awr uvlar-euq nar, Sordoq-eu sanqpaq, sanqpaq-euq ghaqlawq laer khawf kur-eu Shaeqbeuq ghaqlawq-anr oe-awr, aqyawf-anr dzoerlef mae. Khoerngae, gordui dui-eu Miqyaer-euq pirma Saqlaeq meuq-eu sanqpaq Maeqlaqkirsaqdaev khawf, kaqmur hawr-eu aqgaf tsavuir yur-awr ha-euq mae. Teumirnae, Sheqdorlaf-euq meur ghaq sanqpaq yawdoer ghaq deuv-aq, aerkhawf Aqbyaqhaq nae deuv ghaq-awr nae, nar aerkhawf Gomorlav-eu Sordoq-eu sanqpaq-eu maqbi deuv ghaq nya caev caev dzeur mae. Caev dzeur-euq mirnae Aqbyaqhaq nae deuv ghaq mae jer laer yagaq ngae, aqyawf-anr dzoerle mae. Khoer dzoerle ngae tiqjawr, haeq heugar sanqpaq khawf pyeuf-eu, pirma khawf pyeuf-eu, gordui dui-eu Miqyaer-euq pirma Saqlaeq meuq-eu sanqpaq Maeqlaqkirsaqdaev aer jeq. Saqlaeq aernar nuisar laer aermawf nga arlawq. Nuisar-euq sanqpaq. Teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mawf mae arlawq. Ok, tsergeuf-eu, aqyawf Aqbyaq-anr dawq ngaeqghae-awr aer-eu, mq hawr-eu mir-euq yawsanr pyeuf-eu gordui dui-eu Miqyaer Aqbyaq-anr guiqlanq bif-ur. Gordui dui-eu Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf nawq-anr muir-eu tsawrhaq nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq laf-eu mae. Yawnuiq le ya-aer nar, nawq nae bi ghaqler-euq mae. Khoerdeuq-anr maqbi ghaqler ni, nawq nae bi ghaqler-euq mae. Khoerngae, Aqbyaq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae tserbymr tiqbymr Maeqlaqkirsaqdaev-anr bifdaef-eu mae. Teumirnae, siqlar ngae-aq, Aqbyaqhaq-euq yawbymr yawnya nae maqngeur-eu, gordui dui-eu Miqyaer nae bi ghaqler-euq mae. Khoergar Aqbyaqhaq noeqmawr nae guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae, hae, aqyawf kaqmur hawr-eu aqgaf tsavuir hageuf-eu mae. Aerkhawf-aq, aqdui iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, kaqmur hawr-eu aqgaf tsavuir-anr hageuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqmeq. Teumirnae Aqbyaqhaq khoer hageuf-eu ghaq heu nar, Miqyaer-anr aqjeq nga laer tserbymr tiqbymr pyeuf mae. Teu-aq, Miqyaer-euq nae ir-euq mae yawmuiq jeq-aq laer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer nae bi ghaqler-euq mae laer taqngaer laer par-aer jeq. Hae, Aqbyaqhaq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, tserbymr tiqbymr bikhof naeq, tserbymr tiqbymr guiqlanq bikhof naeq-eu mirnae, aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu Miqyaer aqyawf-anr ghoer mr-eu mawrlar-eu, aqyawf yaqkhaer yaqgar maqya taf, yarkhaq dar gar maqya taf. Aqyawf zaqluf dawrluf muiqlar sanrlar bawle zale luf-eu guiqlanq za duidui-eu mae. Mr-eu jeq maqdov-ir-a, yawcawv maqbaw. Ka-eu jeq bawle zale luf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-awr, aqyawf jawr jawrduq khawf jawrduq duidui-eu jawrduq dui. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bikeuv khoer-aq, yawciq lawr-awr nga. Aqyawf Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bikhof-eu mirnae, nar teumirnae, tserbymr tiqbymr bikhof-eu tiqghaq navnav aer-aq, zanrdawq khofdawq-eu maqjav-eu mirnae maqya janr laer-a. Zanrdawq khofdawq janr-eu laer maqya janr. Zanrdawq khofdawq nar maqjanr khawf maqcawq-aer ya janr. Aerkhawf, Kalizaq janr-eu-aq, tserbymr tiqbymr taef-aer maqngeur. Dawqtawvluf nawq-euq mawrdo dawqtawvluf Miqyaer-anr lawrnaeq laer paraer naeq taq-euq siq. Aqmeq. Aerkhawf kharcif-eu haeq-eu gar nae bae-awr nae Miqyaer-anr gaq. Aqjeq mirnae aernar, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 lafkhoer aertaq-euq, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu kufdui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf, mq-euq khoertav jawr-eu yawshaef-eu Aqda-anr nae deuq mae. Aqmeq. Nawr myavnuiv muiq-eu teude Miqyaer jaceuq ma laq? Aqda Miqyaer baqdanae, nawq-euq aqkuir aqlaf, nawq-euq naqbawr muiq-eu, nawr jawrsar dov, nawq-euq daefzir lafkhoer yawmuiq yawqjeq navluf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu taef mae. Aqmeq. Teumirnae yawmuiq yawqjeq navluf-eu gharduq yawqha-eu ghaq yawqha yawnya baqdanae laer nuima maqya huiq-a. Miqyaer guiqlanq-anr yadaef huiq-a. Arsaq saq-eu jeq dzawgeuf-eu jeq ir ma. Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir taqjir. Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir taqjir laer jeq. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr nae, Sordoq-eu sanqpaq nae myawqganq bifnaeq gar maqhageuf-a. Nymq-mr parlar ngaq deuq Aqbyaqhaq, baq ir jir tmr-anr ir ngae lof-aer maqmr-aq, ir jir tmr ir ngae-aq, aqjeq jawr-aq laer. Aqcawq miqzaq baqdanae aqcir jeqzaq maqsiq-ar lawr, jeqzaq kharngeur jeqzaq aerkhawf heutur-aq, aqyawf maqgeuf-a de. Sanqpaq aernaeq, mrmyawq deuq-aq yurgeuf jir-awq. Nawq nae deuq-aq mrmyawq deuq yurgeuf jir-awq. Tsawrhaq deuq aqbi uqlar nar. Aerkhawf Aqbyaqhaq jeq laer aernaeq nga laer hawma de. Aqjeq mirnae aernar, guirdeuv deuv aqjeq mirnae javlar laf-a. Maeqjir jir-eu baqda mirnae mae. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 1 tiqkawv lof geufma tiq smr, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu caetsaq-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-euq la? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer deuvcae cae-eu jeq dovlar-euq maqngeur-a lor. Nar mae, yawqha deuvkhanr, yawqha geufmawf-eu, yawqha maeqjir jir-eu jeq jav-eu mirnae cae-eu jeq hawr guirdeuv deuv-eu jeq jav-a laq. Teumirnae aqjox-aer guirdeuv deuv deuv yabi cuiv-ir la, yabi dov-ir la aernar, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, aqcawq-anr maeqjir maqjir-eu, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu arlawq. Ok. Ardanqbae deuvma 14 deuvzaq 21 khoerngae, Sordoq-eu sanqpaq Aqbyaq-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr ngaq-euq tsawrhaq bisheuq khof naeqlaf-awr, pyurshuir myawqganq-aq, nawr yurgeuf jir-awq. Arlawq, Sordoq-eu sanqpaq tsawrhaq aqshuq khawf bi yov-ar nar, pyurshuir myawqganq khoer, sanqpaq khoer oeq ghaq nae deuv-eu nar, nawq nae yurgeuf lar taq yurgeuf jir-awq. Khoerngae Aqbyaq Sordoq sanqpaq heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Ngar ngaq-euq aqlaf bafdir-awr, mq hawr-eu mir-euq yawsanr pyeuf-eu, gawr duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu yamai Miqyaer-anr sarjax dzaq-eu ma. Ngaq nae Aqbyaq-anr smrmuiq bimuiq lar-euq ma laer nawr maqya aer paq-aer, nawq-euq myawq laer aernar, saqkanr tiqkanr taef-aer khawf, saeqnawv arcav tiqcav taef-aer khawf ngar maqyur. Zaqkhav deuq nae dzaq-eu hawr-eu, ngaq nae ir-euq aqneur Ersaqkoq hawr-eu Maqleq-eu anr of-eu shaqbymr deuq-aq, aqyawfmaf yurgeuf luf. Aqyawf-euq cawq deuq jir aqyawf-anr cawq maqir-eu khoerdeuq lanma tsaqtsaq ni mirnae-aq, aerkhawf ngaq mawrdo lanma-aq, aqjeq laer saqkanr tiqkanr taef-aer khawf, saeqnawv arcav tiqcav taef-aer khawf maqyur. Haeq-eu gar mrlar mae. Aqbyaqhaq aqdir aqmar Miqyaer janr-awr, aqcawq-awq, kharjawr kharjav-eu jeq-anr maeqcuiv maqcuiv-eu nga. Aqbyaqhaq teumirnae aqyawf-euq daefzir-aq, guirdeuv maqdeuv luf-a, guirdeuv deuv laer maqpov luf-a, aqcawq-euq mrmyawq yurgeuf zageuf ni-euq aqyawf maqjanr luf-a laer mawrlar-eu mae. Teumirnae dzawgeuf ghaq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqcuiv taeqcuiv. Arlawq, teumirnae Zanrdawq khofdawq 10 dawq lafkhoer aertaq-eu nar, Miqyaer nuigaq gaq bijawr, pavmawr mawrkawr taq taev uqduq taqtanq, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu taq-aer nuigaq jawr nmr ngae nga noeqtaq. Arlawq, yawzeu baw laer aernar haer teu nga, Miqyaer jan-eu, Miqyaer gaq-eu nar, nyiq pav tiq pav nga laer mir tsawrhaq-anr taf aqma aqda-anr yawzeu baw, tsawrhaq-anr taqsaef, aqcawq myawq, aqcawq-anr taqmawf taqmur, aqcawq myawq taqkhoe, maqtsaq-eu taqtaq taqgeuf, aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maeqcuiv taeqcuiv. Teumirnae Miqyaer-anr taf nar, Miqyaer jan-awr Miqyaer gaq-awq. Tsawrhaq-anr taf-eu nar, tsawrhaq-anr maeqcuiv taqjuir, tsawrhaq-anr gaq-awq laer, Sanqpaq Yeqsur Zanrdawq khofdawq 10 dawq-eu nyiq dawq taef lar peuq-a de. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 37-anr nae 40 keuvni tiqkawv lawr tiqnyiq smr. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf heudawq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Zanrdawq khofdawq heu nyiq dawq-aq, zanrdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-euq dawq dawqtawvluf-eu dawqpae duqpur mae. Teumirnae, Miqyaer-anr gaq-awr tsawrhaq-anr gaq, Miqyaer-anr jan-awr tsawrhaq-anr maeqcuiv taqjuir, arlawq, tsawrhaq-anr nuikhanr maqshaer taqghae laer aermawf-eu mae. Teumirnae, guirdeuv yadeuv mae. Aqduimaf khawf, arlawq, aerkhawf aqdui shiqshaq piluf-eu tsawrhaq-anr yadeuv nga. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11, 12 tiqkawv lawr geufma tiqnyiq smr. Nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-awr dmr-anr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-awr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq-euq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq, hawr-eu mq-anr jawr-eu yawcawv-eu saflar deuq-anr deuvluf-eu ma. Teumirnae, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq lof-aer, aqdui khawf ghaqbaq-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq ir ni guirdeuv yadeuv mae. Teumirnae aqdui dzawgeuf jeq ardanqbae jeq aqjeq laer, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Nyiq, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqya pawr. Nawq-anr taf-eu guirdeuv deuv gar taqya pawr. Guiqlanq saflar paw taf-eu aqdui aqkaqzaq gharduq guirdeuv deuv. Smr jeq tiqjeq lawr, aqdui aqnyir yapuq ir ni guirdeuv deuv ir-awq. Khoersiq, deuq guirdeuv deuv ir ni uqshoe aer khoerjeq mirtsaq naqliq dovlar ni laejae-eu dawqtsuif ngaq taef aer sheq. Guiqlanq shar, bif-awr damq, iqmanr-awr, tsawrhaq khaerdov ghae, ir-awr mirtsaq naqliq geuf ir. Haeq teu mae, aqyuif aqnyir yapuq ir ni guirdeuv deuv oe jeq tiqjeq, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae. Aqmeq. Yawmuiq yawqjeq navluf teu nawr zataq-euq, nawr za-eu teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae de. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjuir taqjuir. Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr khawf gaq-awq. Ghawqshaq ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-eu, haeq ngaq iqnan Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir ni guirdeuv deuv ir-euq lof-aer, aqyawf-euq aqdur deuv khof laf ir-euq lof-aer, ngaq ha-euq daefzir lafkhoer khawf guirdeuv deuv-eu jeq jav mae. Aqda-awr, ngaq ha bidzawq luf-awr nae guirdeuv bideuv nya naeqlaf. Guirdeuv deuv-aq, maqshir tiqzir tiqjawq jav gar yamawr. Aerkhawf, ngaq ha maqtaf-eu jeq-anr maqya deuv ni aryamq maqbi smq ni, yadeuv gar maqya maqyanr hawr ni, yawqha-euq aqyuif aqnyir-euq garkawv naqbawr nae yagaq-eu taef-aer, nuima nae gaq-awr nae, Aqyuif aqnyir yabuq-ir ni deuv-ir ni cawba nya. Ngaq ha deuv-ir ngae nawq-anr khoer nae deuv-ir nar khaqler nae deuv khof nya mae. Khoerngae tiqjawr ngaq ha-eu ghaq ha yawnya baqda nae maqngeur. Nawq nae bi ghaqler naeqlaf-eu gar nawq-anr jaceuq bi jaceuq nya mae. Or, aqda-awr, dzawgeuf par ghae-eu zanq tiqjeq-aq, guirdeuv deuv-eu jeq caer dzaq-eu jeq maqya ni, Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr gaq, nawq-anr jan-awr aqcawq-anr bae.